Við ætlum að byrja á því að fara á hestbak og þá förum við í Víðidalinn og komum við á bænum Galtanesi. Þegar við rennum í hlað, leika veðurguðurni við kurtsinn fingur og ungviðið tekur á mót okkur. Það eru hjónin Elín Íris Jónasdóttir og Steinbjörn Tryggvason sem reka þar bú og eru með hestalegu. Já, við byrjuðum árið 90. Byrjuðum mjög smátt. Engir stór kostnaður og letum þetta bara smá saman koma. Maður er nú ekki með stórt bú og svona og maður vildi nú ekki fara alveg á rassinn með þetta. Hvað erum við marga hesta í dag? Við erum með 30 hesta á járnum og 15 fyrir alla sem allir geta riðið. Og það veitir ekkert af því. Já, það er nefnilega það. En ekki vanþörf á þegar svona viðvaningar eins og ég mæta á staðinn, þá þarf að velja rólegasta hrossið og það er hann djass sem verður fyrir valinu. Smeltu þið bara upp í hnakkinn. Það er alltaf byrjunni. Getur maður það hér með þetta ekki? Ekki er maður nú burðugur. En hann var nú ekkert á því að fara út fyrir girðingun með knapan. En það tókst á lokum og við leggjum í hann. Sækja Íslendinga mikið í að fara í svona hestaferði? Of lítið. Þeir gera það, það er eins og, ég veit það ekki, 99% af þeim sem komið er útlendingar. Ég held að fólk bara, það er búið að gleyma því hvað er yndislegt að fara á hestbak. Fara í klukkutíma, þú veðrið sig kannski gert í lagi, þá verður svo mikil afslöppun og bara mikil unaður að ríða náttúruna, fuglalífið. Það er alveg frábært. Þá er komin að því að ríða yfir Víðidalsá, en það er engul. Þetta var mjög spennandi, hvernig er ekki útlendingar spennti fyrir svona? Jú, en þetta er nú ekki kannski alveg sá endir sem að þeir lendi eins og þú lendir í. Vildu nú gefa þér eins og sagði þér á að brota því besta. Já, þetta var þýlík svaðil för, ég hélti mér þar í kaf. Á meðan sumir fengur sér í nefi, kveður víkingur okkur tignarlega og við höldum innar í Víðidali. Já, við erum komin hér að Kolugljúfri sem við kenndum við Tröllskersson á Kolu, en hún er sagði það var grafið gljúfrið, en það er hvorki meira enn minna en kílómetra lengd og 40-50 metra djúp. Og þjóðsagan segir að Kola hafi grafið gljúfrið og hafi svo legið honni því og teikt sig eftir laxi í heili. Volugil er bær skammt frá gljúfrinu. Þar er heyskapur og allir sem vettlingi geta valdið er að vinna. Og húsfriðan á bænum, hún Nína, kemur akandi á traktornum. Heyskapur í fullum gangi, hvernig verður það gengið? Það hefur bara gengið vel. Frá því að við gátum farið að byrja, það var svo mikið votviðrasamt og alltaf kemur bara skýfall á hverjum degi. En sól og þessu rosalegi hiti, það er upp undir 20 stiga hiti núna. En logn og það er ekki gott að hafa alltaf logn og mikinn hita. En það veldur því að heyið nær ekki að þorna og verður þungt í sér og eitthvað er það nú að stríða honum Sigurði bónda. Stíflast. Hvað finnst þér gott við að búa inn á Kolugili? Hvað er svona helsti kosturinn? Það er mjög gott að vera náttúrulega í sveit með börnin og ég ætlaði aldrei að vera í sveit. Ég var búin að ákveða það þegar ég var ung að ég vera aldrei í sveit og alls ekki með beljur. En svo bara æstuðast þetta svona. Það eru sænskar og norskar vinnukonur á öðru hverjum bæ í Víðidalnum og sögn Nínu hefur þetta fest í vöxt á undanförnum árum en hún gefur þeim góða einhver. Þegar maður getur ekki fengið Íslendinga til þess að koma nema fyrir ykkur okkur laun, að þá tekum maður frekar útlendinga, þetta er alveg afskaplega indælt fólk. Og ég sé ekki eftir að hafa tekið þessar tvær stúlkur sem eru búin að vera hjá mér. En sonur þinn, hann er fluttur til Svíþjóðar, er það ekki áraksturinn? Jú, maður verður náttúrulega sætt að sem við það ankost að fer til Svíþjóðar eða til Reykjavíkur. Við höldum
áfram opinberi heimsókn okkar í Vestur Húnavasýslu og nú ætlum við í heimsókn til hennar Dísu á Saurum. Dísa er 83 og gömul og mann tímana tvenna. Hún býr í einu af fyrstu steinhúsunum sem byggð voru í Vestur Húnavasýslu árið 1930. Sérstaklega fannst mér nú mesta breytingin þegar ég fekk rafmagni. Þá fannst mér nú bara allt breyta svo til batnaðar. Svo feikilega mikið. Ég vil ekki koma inn og setja þetta að taka það inn í. Við byggum hérna í 35 ár sískinni. Hann kom til að Gísli Magnússon, hann dó. Og síðan er 10 ár. Síðan hef ég verið einn. Já, bara síðan kindurna þínar? Já, já, kindurna mín og köttin. Ég er kött líka. Og er það besti vinur þinn á bænum? Já, já, það eru eins kindurnar. Þetta eru vinir mínir, þetta er allt sama vinir mínir. Eins og heima gangar bara. Þetta strýkst upp við mann þegar maður er að gefa þessu. Ósku gaman að eiga hafa það. Í gegnum árin hefur hún Dísa fengið örorkustyrk og nota hún styrkin til að kaupa rafmagnsstykki, eins og hún kallar það. Já, ég kom öllu rafmagnstæki sem ég bara geti og örbylgjófni fekk ég mér þarna. Í fyrra held ég fæ mér bara allt svo leið sem ég get til þess að hafa það þægilegar og léttar. Eftir að hafa þegið suðusúkkulaði og smákökur gengum við til stofu og þar sýndi hún Dísa okkur forláta stól sem hún fekk í afmælisgjöf árið 1916 en þá varð hún 30 gömul. Gestabókina Dísu ber oft hversu gestkvæmi hjá henni og stendur á einum stað, vertu áfram svona kát og hlátumild og með jákvæða hugsun og við tökum svo sannalögni þá kveðjum sæður skonu. Við höldum nú sem leiðleikur að tjaldstæðinu á Hvammstanga en þar gefur að líta heldur undarlegt hús. Við skulum kanna nánar hvað þarna er á ferðinni. Jú, þarna er á ferðinni kornmylla sem notuð var af kirkjuhvammsbændum fyrir aldamót. En hann Björn hefur unnið að endurbyggingu hennar. Og nú virkar það svolítið. Nefna það að það er sennilega að leggja mjöl í bleitu til þess að sé þetta baka úr það eða gróf. En það er verið bakað úr þessu. En yfir í helgari málefni. Kirkjan í Kirkjuhvammi er 115 ára gömul og síðustu helgi var hún endurvígð eftir gagngerar endurbætur. Sveitungum er þessi kirkja hjartfólgin. Já, það sýndi sig hérna við endurvígslun á laugardaginn að það kom hérna mikill fjöldi fólks. Víðað og það var svona virkilega mikill hlýhugur í fólki. Það var svo fegið að sjá kirkjuna endurvígða og endurreista með þessum hætti í staðan fyrir að horfa upp á hana grotna niður eins og hún var að gera. Hátíðleg athöfn? Mjög hátíðleg og hérna það komir ekki beint á óvart af því að það fengið svona vísbendingar um það á meðan að var verið að vinna að endurbótunum en þetta var virkilega góð stemning. Það er margt upprunalegra muna í kirkjunni sem hafa verið varðveitt í gegnum árin, meðal annars er skírnarskál frá miðri 18. öld, höklar og orgel, en kirkjuklukkan eru margt merkileg. Það er þannig að hún var notuð hér og hefur alltaf verið notuð. Þessar klukkur hringt við útfærir þegar kistan er borin hér í garðinn. Og Ásmundur Guðmundsson biskup, hann lagði það fyrir að það er kirkjan er ekki rifin fyrir að það væri búið að reisa viðeigandi klukknaport fyrir þessa klukku sem er alla götu frá 1705. Þó hún sé lítil að þá virðist hún hafa haldið lífin í þessari kirkju. Góðan daginn. Góðan daginn. Heyrðu, mér finnst nú margt dísilegt þinna. Já. Hvað kostar eins og svona kanína? Þessi fimm kall, þessi. Já, það er nú ekki verð. Þessi lítur nú að vera komið til ára sinna. Já, hún er hans og gömur. Ég kíkja á hana. Jú, kíkjum aðeins á hana. Já. Hún er ekki, þetta er ekki mikill peningur. 5 krónur. Við erum komin inn í krambúðina í verslunarminjasafninu á Hvammstanga en þar gefur að líta margt forvinnilegra muna en hvaðan koma þeir?
líklega á lagernum frá Sigurði Davíðssyni. Já. Og eiginlega það myndi ég nú ekki selja hana, sko. Degi er tekið að halla og við höldum heim á leið eftir viðburðaríkan dag í Vestur Húnavatnssýslu. Og þá skulum við